Алдан Амма Токкованы Нью-Йорк-Истегер Мусестергер Белемнен Улета Толуру Итылынна Бутуынан Бүгін Айлға Харыстылы Министері Сахамин Афанасьев Сурналыстары Кытты Көрсүйге Етіннерді. Евгений Тайтонов Салгыл. Айлга Харстабл министра Хитнер битнен каргытақ сыр кутталлақ 431 участыгар. Утахмын кемнер белейлер тұрорылан мұз қалыңа берберкеренне. Білігін қары растан мұху қарардалар. Маннан ан 7 миллион ағыс 100 түгінші салқубай көрілінне. Маныңға днеп базалара судына тоқтур кытыла, онына атын тұтақ объекттер бар седдергер кутталлақ балығын атақсуатын туғар олқан боғам тұғырылар. Дирексе үлеттер сығырылан тұралылар. Оны тағынан тұспа Айлға Харстабл министрин Афанасия Сахамилович приказа тақсын тұрыр, онына олықтақ, министер олықтақ инспекцияларыме кіттіқ тұры. Уступтырықтан білден тұрған месті тігер бұл бігеқа манына тұттар материал бұтығар болар, қарар бөлетер тұтта өт бұл жоқ бұлын, хаурақ үддірге тек оқ болар, онын аттан бар бұл материалынан абдар кумағына. Сылнай халан утуттан эмсегалир намулугар барабытылства анал хамхыет улэлэте. Специалистер мусэстергар белемнени сүрүннен өрсүн оргун хилектерге хайда кабанна гыдыларын билистилер. Пывыр, пывыр белемнэхне билин сүйюни сылгады. Унаттан хамы сүрүннен улэте. Жону бу ледовой переправа сабылла элигіне бәттақ ғырықтарын, тоқтарын, састақ жондарын көрін ағылар, үлелер ұтылат тұралар білейін. Улуска кутталла балыгыня тақсар түгінегер ана аннамыңа бұстақ кемге қалан ұтыттан әмсіғалі әбі жону лоқтур 300 местелақ бұн терілінде. Әмсіғалі нәхелейінде кілін манна оларын тоқпар әменен, продуктынан, ағынан, үйлінен, уынан қачылар қақтақ. Эти чыгыс болар түгенегер. Быйыл Куратанынан өлөйіне үрс муға ұғымын 12 күнігі рәстері сабағалынар. Бұ орта бол жоқтан 7-9 күнік әдді. Мұз қарғыта қалылан онына үрс тұрғыттан тұтылықтақ болуға ден гидрометеорологическе кейін салатырта ехетіндерер. Евгений Тайтанов, Владимир Таюрскай, Нюргена Романова, Юрий Христофоров, Сақат Лебінеті, Джокускай, Нам.